Hmarhai hi hla le rimawi ngaina tak hnam an lo ni a, rimawi chi hran hran chi 14 neka tam an lo nei hlak a. Chuonghai chu rawṭingṭang, rawa siem a na, hrui thum le hrui li nei a ni tlangpui. Rawkhuong, rawa siem a na, hmawl hmangin an vuok hlak. Rawsem, um le rawchang a sei dan indawta siem a ni a, mut le hipin an ri thei ve ve a nih. A ri sukdanglamna dingin theihle anga an ver kuok, a kuohai an hmet hlak. Um perkhuong, um saphing le ṭungzaia siem a na, an perin an zut bawk hlak. Hna, hna hmangin rimawi mawi tak an mut hlak. Darkhuong, lamna a hai an vuok hlak. Pheiphit, rawchang pathum tan bawnga siem a na, a muta mut hlak a nih. Darbu, ri chi thum a nei a, hla an insaktir hlak. Darbenthek, hla sak mila tet rik hlak a nih. Tuitheikhuong, tuithei sunga tui an thun a, hmawlin an vuok naw leh a tetin an tet a, ri chi dang dang a suok hlak. Theihle, rawa siem a na, an mut hlak. Rawtawtawrawt, raw a lien dan indawta inzawm khawma siem a na, vate le ramsahai laka loa bu le bal vengna dingin an mut hlak. Seki, silki hi khuong milin an vuok hlak a nih. Khuong, rimawi remna le lamna a hai an hmangruo poimaw tak a nih.